Ahora, amiguitos, no creo que... Estoy viendo en la tele. Amiguitos, nuestro avión acaba de explotar. Amiguitos, nuestro avión acaba de explotar de la nada. ¿Sí? O tal vez será que el suyo también va a explotar como el nuestro. Explotó en pedazos y cayó normal como el Titanic. Sí.